Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери вунвиҫҫӗмӗш кинофестиваль уҫӑлчӗ. Кӑҫал конкурса тӗрлӗ регионпа ҫӗршывра ӳкернӗ 24 фильм хутшӑнать. Кино уявӗ чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшчен пырать. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Тӗрлӗ халӑхӑн ятлӑ-сумлӑ кинорежиссерӗсене пӗрлештерекен фестиваль Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Ҫамрӑксен театрӗнче уҫӑлчӗ. Уява чылай ҫӗршывра палӑрнӑ режиссерсемпе продюсерсем, Театрпа кино актерӗсем тата вунтӑватӑ регионтан килнӗ кино критикӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Фестивале уҫма Раҫҫей халӑх артисчӗ Светлана Немоляева та ҫитрӗ. Пухӑннисене уявпа саламласа пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӑна Раҫҫей кино искусствине аталантарас ӗҫре чылай ҫул ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн Шупашкар кинофестивалӗн ятарлӑ парнипе «Анне» статуэткӑпа чысларӗ. Кинофестивале чӑваш режиссерӗсем ӳкернӗ пилӗк фильм хутшӑнать. Ҫавӑн пекех Иркутск, Свердловск, Томск, Ярославль облаҫӗсенче, Пушкӑрт, Буряти, Ингушети, Кабарда-Балкар, Мордва, Тутарстан, Тыва, Ҫурҫӗр Осети, Саха республикисемпе Беларуҫ, Таджикистан тата Кӑнтӑр Корея ҫӗршывӗсенче ӳкернӗ фильмсене тӑратнӑ. Вӗсемпе Ҫамрӑксен театрӗнче, Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен архивӗнче, Наци библиотекинче тата Шупашкарти виҫӗ кинотеатрта паллашма пулать. Унсӑр пуҫне районсенчи ҫӗнӗ аппаратурӑллӑ кинозалсенче те куракансене кӗтеҫҫӗ. Роспотребнадзор ыйтнипе эпир халӗ куракансене пӗтӗм санитари йӗркине пӑхӑнса ҫынсене пӗр кресло урлӑ лартатпӑр. Куракан вӑл онлайнпа курасшӑн мар, ӑна куҫпа курмалла. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек фестивальсем курӑмлӑ пулса иртни вӑл питӗ паха тесе каласшӑн те. Шупашкарти вунвиҫҫӗмӗш кинофестивальте 120 ытла ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Программӑра фильмсем кӑтартнисӗр пуҫне тӗрлӗ акцисемпе пултарулӑх сехечӗсем чылай. Ҫак кунсенче паллӑ актерсемпе, режиссерсемпе тата кино тӗпчевҫисемпе кӑсӑклӑ тӗлпулусем, пресс-конференцисем иртеҫҫӗ. Фестиваль ҫӗнтерӳҫисене вара кӗҫнерникун палӑртӗҫ. Илемлӗ фильмсене ҫиччӗ, этникӑллӑ картинӑсене пилӗк номинацире хакласа ҫӗнтерӳҫӗсене «Анне» статуэткӑпа чысламалла. Унсӑр пуҫне кино искусствинче гражданла ыйтусемпе патриотика темине ҫӗклекен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ятарлӑ парнине тивӗҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.